Pan oedd yn ymchwilio hwn, mi ddechreuais i ar un syniad bod un o'n prif lenorion ni ac yr un dwi'n ysgrifo fel Cymraes fwyaf yn y ugeinfaid ganrif. Ac ywch chi'n herio fi, ywch chi'n rhaid yn y lle, dwi'n methu meddwl sy'n dod yn agos at ti. Wy'n eisiau chwilio ar y drylwyr a gweld be oedd stori Kate. Mae pawb yn gwybod yn ochr am Morris a Prosely's. Dyna'r stori pobl yn gwybod. Mi oedd hwnna yn gorfod ar gyfer i gofiant, rhyw ffordd i gilydd. Ond unwaith eto, mi oedd fodlon mynd yn ôl fi o pobl i ddweud. Mae'n eisiau prawf, mi ges i prawf. O'n i'n chwilio am ddim byd am Kate, hwnna yr hyn o'n i'n disgwyl i gael yn ffordd. Hynny di, ddys i fath yn y ffordd, mi'n gorfod yn cyfeiriad fan hyn, mae'n straeon gan Kate sy'n awgrymu yr hyn eich amdano fo. A mae'n stori yn 1926, stori feiddgar ryfeddol yn dydd. Mae'n nhw Nadolig stori daith y London. Mae'n stori ryfeddol. A dyma Kate yn cyhoeddi hon yn y genedl Gymreig o bob man dan hael. Papur traddodiadol, cydwadol, ffordd ganol. A dwi'n argweidd i fod neb i ddeall y stori ar y pryd. Beth sydd ganddi yma, newid gwrdd am Morris i darparwr ydy stori am ferch, am athrawes, yn gwneud dewis rhwng cariad at ferch, neu cariad at un, mae'n dewis y dyn. Stori Kate yn mynd eraill. Ond sa hwnna'n ddigon i mi, sy'n mynd i darlleniad ddigon hwnna yn efo, os ddim cymryd o fel unrhyw braw o ddim byd. Nawr, mi oedd Kate yn digwn person yn troi pob dim yn ffuglen. Oedd yn gwastraffu un profiad yn unman. Oedd yn troi bob dim yn ffuglen. Ac yn aml iawn, mae'r ffin rhwng ffuglen Kate a'i bywyd ti a ffrithiau bywyd ti yn ofnadwy o dener. Nawr, chi'n gwneud pa dystiolaeth, nes i'n chwilio am dystiolaeth yn gwbl. A fyddwn ni'n hyn wedi awgrymu bod Kate yn ddirwniol. Ond mi baid gyda prawf, a mi ges i prawf, heb chwilio amdano, heb i ddisgwyl o, yn mynd sôn ythyra, caru Kate as Morris. Yn fuan iawn ar ôl i Kate gwrdd â Morris, yn ysgol Ham y Blaid Genedlaethol, yn cael ei gael o dymni, yn Machynlleth, mis Awst 1926, mis Medi yn y Kate, cam gofio fi, mis Awst wrth gwrs. Oedd hi'n newid gwrdd â Morris, a mae'n amlwg bod Kate fel enaid hoff cytun Morris. Achos yn fuan iawn yn y cofiant, mae hi'n dweud wrth Morris bod merch o Bontardawe wedi chysanu hi a dda'n mwyaf gwefreiddiol yn erioed. Mae hi'n dweud mae hwn, ni'n gofnodi hwn am byth yn atgofion, a mae hwn wedyn arwain at fwy o atgofiadau byth, lle mae'n dweud wrth Morris fel llythyr arall, bod wedi syrffedu ar fyw oedd mae'n gilydd ar ryw bywyd respectable twyllodus. Nawr, oedd hi'n gwybod am Morris, beth sydd wedi digwydd fan hyn ydy, yn ôl pob tystiolaeth yn y fwy na chi, bod Kate a Morris wedi cwrdd ei gilydd yn ysgol Ham a Chwrthed. Nawr, ar y ffordd i'r ysgol Ham, byddai'r Kate gyfarfod â Morris. Ddim yn abod o. Nawr, oedd ddim yn abod Prosely's chwaith. Mi ddoth y criw anhygoel yn hyd yn mis Awst 1926, sef criw cychwynnol y Blaid Genedlaethol, Blaid Cymru fydd ni. Mi ddoth Prosely's yna, DJ Williams yna, mi ddoth Kate yna ac yn y blaen, mi ddoth Morris yna a sawl un arall. Llongsrwydd wrth gwrs, Lewis Valentine. Dyma oedd graidd cenedlaetholdeb Cymreig yn y genedl ganrif, dyma oedd graidd deallusol, llenyddol, y genedl, i gyd yn chwrdd o'i gilydd, ac wrth gwrs, bydd Morris yn rhan o patrwm yna. Nawr, dwi'n meddwl bod Kate yn fawr ddim byd am Morris yn 1926. Dwi wedi gweld dim byd i awgrymu hynny. Pam ddyla hi? Argraffu o Morris, oedd yn cenor, oedd yn ddim dyn. Mi fydde wedi troi o Prosely's, yn nabod Prosely's chwaith. Mae Prosely's, wrth gwrs, yn coron, Rhwng Genedlaethol Pontypool 1924, a mi oedd y brydes oedd ei chosi storm, achos oedd wedi sôn am berthynas rhwng 2 dyn yn y brydes. A bydd anferth y storm yn dilyn. Nawr, mae pawb ar y pryd yn gwybod, mae pawb yn y blaid, bod mae Prosely's oedd partner cariad Morris. Falle bod ti wedi clywed hynny, da ni'n gwybod. Un peth sy'n sicr ydy bod Kate a Morris wedi cwrdd ei gilydd yma Machynlleth a di ymddiried cyfrinachau gilydd i'r rhaid y llall yn syth. Yn fuan iawn ar ôl hyn, mae Kate wedi bod merch i'r sanu hi, a mae'n dweud gwefreiddiol i'w erioed. Mae'n dilyn o hynny wedyn, a mae'n amlwg bod y draw ddiad i gilydd i'r dim.
Mae yna fwy slogaeth na hynna. Dwi ddim yn awgrymu oedd i ddod o gwasgu'r peth, mae'n gwybod hynny. Dyna pan mae'n dweud, dwi wedi blino ar fyw bywyd respectable twyllodus. Dyna chi broblem yn ein Kate Roberts. Mae Kate Roberts yn berson geirwyr, agored, plaen, oedd yw'n math o fenyw, neu ferch, neu dynes, fysa byth yn dweud celwydd. A mi'n gorfod deud celwydd yn y peth mwyaf sylfaenol hanfodol yma'n ei hun. Wedyn, mae'n wyth sylwedd yn dweud, Fe'lodd Saunders Lewis Monica, 1970. A mae Saunders Lewis fel roedd o, yn agored hollol am ryw yn y nofel, ac oedd Kate yn dweud, oedd e'n sôn am ryw yn y waith. A mi oedd hi'n edmygu Saunders am hynny, ond un diwrnod mae'n rhaid i'r ceiath gael ei godi ar y crochan berw yma. Hynny di, oedd hi'n gwasgu'r Kate trwy'r amser. Wedyn, mi oedd perthynas Kate a Morris yn perthynas o gyddealltwriaeth, oedd hi'n perthynas o gariad yn sicr, achos pan fe farw Morris, mi oedd galar Kate yn angredadwy, oedd hi wedi cael ei llorio. Dwi'n os yn cofiad. Wedyn, da chi'n dilyn o hynna, mi oedd Morris wedi sgwennu nofel yn syliedig ar y brofiadau fel hoiwo, ac wedi cael y hwn i'r gyhoeddi. Oedd Saunders Lewis i dweud, gormod o Morris wedi arall ei hun sy'n y nofel. Mae'n rhy adolescent, hwnna sy'n ysbrifethau. Mi driodd Kate i gorau i gael hwn, y nofel yma wedi cyhoeddi, gynnu rhai fa. Mi oedd Hughes yma gyda chi 3 darllenydd, Kate yn un, da ni'n gwybod y ddau arall, wrthododd y ddau arall, ni'n llawer i'r ddisgu y dydd. A mi oedd Kate yn frwd iawn iawn o blaid cyhoeddi hon. Mewn i'r eraill, roedd hi'n barod i ymgyrchu yn erbyn y math yma o gaethiwed ar bobl oedd i'r rhywiolder nhw'n chdi bach yn wahanol. Ro'n i'n fel yna. Yn y cofiant, does dwi y math berson sy'n derbyn hwn fel ffaith. Rydych chi'n darllen cofiant Bleddyn, dwi ddim yn gweld hwn fel ei ddiw nam ar Kate, yn gweld fel ei ddiw fai, does dim byd, mae'n ffaith. A'r hyn mae'n ei wneud yn dangos hanfodol safbwynt i bywyd hi, mae'n esbonio i bywyd hi. Mae yna gwestiwn fel i ofyn sy'n blynyddoedd, mae gen i ofyn o wir ar wefan golwg. Sut oedd Kate, a mi oedd Kate yn gwybod yn y llaw, sut oedd Kate wedi gymryd o'r ffaith bod Morris a Prosser wedi bod yn garledol ac ar ben hynny, oedd hi'n gwybod hynny, ac oedd Kate yn cydweithio o'r ddau, trwy'r holl blynyddoedd. Yna bobl yn rhoi nhw'n yr un cwch o'r tai, yn ydy mae T.B. Jones yn gwneud y dwyfyn i Morris, Kate a Prosser. 3 oedd ydyn nhw. A trwy'r amser nhw'n trio. A mae Kate yn gwneud y ddogolaeth Prosser, mae fel colli aelod o'r teulu. Ac wrth gwrs, yn y dyddiadau yma dwi'n cael gan deulu Kate, nes a Cefn, os mae'n yma hynno, mae Kate yn dweud, taswn i'n cyhoeddi yr ohebiaeth rhwng Prosser a Morris, os yna'n gwerthu miloedd o gopïau o'r un nesaf, wedi iawn o'r beth. Mae'n dweud y fath hefyd, wrth Morris yn ei nofel, Soi a Phrosi, mae'n dweud, dwi'n trio dweud wrth i'w sef fawr sy'n cyhoeddi hon, sy'n gwerthu fel cacenau poethion ni, achos natur y nofel. Wedyn, mae pob dim, yna ddarnau dicso i mi, o ddim yn glir, nes mynd am hyd i bethau y Kate Roberts Morris. Diolch byd yn neud, dim byd yn ei chyd at o'r sens o Vera, Mae'n ei ffrind nhw'n Lila Wagner o Hwngari, oedd Kate yn arbennig o garedig wrth i, ac wrth i merch Daisy. Dwi'n gwybod bref yn oedd yn ei Daisy, yn o'r Saesnig iawn, a ferch o Hwngari oedd yn ei enwi. Ac wrth gwrs mae Daisy yn byw am blwyddyn o Kate yn y Cilgwyn. A Kate yn bora ran, oedd yn garedig iawn ni. Bod ti'n ddim yn siŵr iawn beth i'n neud mwy. Wedyn, mae pob dim yn dod yn hyd, mae'n fwy na hynna, ond dyna ni. Dechreuad. Da chi'n dweud, mae dymuniad yna gwirionadd oedd hanner gyfrinach yna. Yn y 20au, oedd i yn darllen llenyddiaeth Saesneg oedd yn ymdrin â rhywioldeb, merched, ac yn blaen yn ymwyddiadol. Pam yn y byd yna fysau, dydwch chi ar ôl 1930 a chyhoeddi Monica, pam yna fysau wedi teimlo am ddigon hyderus i allu cyhoeddi mwy o'r math yna o ddeunydd? Da ni'n byw yn oes llawer mwy goddefgar ac yn Kate yn byw yna fo. Achos bod chi'n eisiau brifo pobl, dwi ddim yn gwybod, ond mae yna ddau gyhyddiad yn erbyn Kate fel llenor, fel awduryddiad, bod ti'n methu ymdrin â'r Hugh, a bod ti'n ymdrin â chrefyd. Bod ti'n osgoi yn y nofela.
i chefndir Puritanaidd o bosib, a'r gwaith beth oedd Kate yn teimlo fel hyn, a'i chefndir un naturiol yn Puritanaidd, mas Puritanaidd yn gwneud ymneilltuol a ffurfiol o le. Dwi'n meddwl trin y beth yna. Mae'n edmygu Saunders Lewis yn gwneud o ddogefnir gwahanol, holl o wahanol. Dwi'n fagu Lerpwl, aelod Regos Rybyddol wedi mi fydda, ac oedd yn gyfarwydd iawn allan y ddiethau gwledydd tramor, wedi mi fydda Saunders Lewis yn fwy beiddgar o lawer na'r rhan fwyaf yn orion y dydd, ond wrth gwrs yn cael ei gamfarnu oherwydd hynny, di'n brifol. Wedyn, oedd Kate yn methu gwneud hynny, ni ddefnyddiodd hi yr unig gyfnod oedd gan i awgrymu hyn. Mae yna ddwy stori'n arbennig sydd yn cyffwrdd ar hyn. Mae un wedi ysgoi darllenwyr yn gyfan gwbl, y trysor ydy'r enw stori. Mae hi'n sôn fan beth yna'r agos hwdwy ferch. Mae'r gweinidog yn dod i gydymdeimlo. Mae un yn marw. Mae'r gweinidog yn dod i gydymdeimlo efo'r un sydd ar ôl. A mae'r un sydd ar ôl yn dweud, dydd gweinidog mewn syniad pa math o gariad o'r rhwngthon ni. Dwi'n cadw hwn yn halon. Hynny di, ond y stori wedi'n ddadlenol, wrth gwrs, fi sydd o'r cwrdd am Morris, oedd Nadolig stori dau ffilmonder. Ac wrth gwrs, be ddigwyddodd yna cael ei gadael, gael ei gael siomi mewn ffordd, achos oedd hi gan adref fydda nofel Morris yn cael ei choeddi, a fydda hwnnw'n chwalu'r holl beth. So, ffordd agored i bawb. Hynny di, ond wrth gwrs, y gwir ydy oedd nofel Morris ddim yn digon da. A peth arall sy'n drist yna bod Prosser Hughes a Kate yn gwybod deunydd celor mawr yn Morris a doedd dim. Wedyn mae hwnna'n trist iawn, wedyn o'n i'n meddwl, wel, neith Morris gyhoeddi nofel, neu gyhoeddi stori ferf, a mwy na hynny trwy'r bod, mae Prosser Hughes yn barod wedi gyhoeddi atgol, a ni chwalu'r tabw yma yn y beth. Mi nath Kate yn meddwl swn yn gwaith Morris gwbl, wedi gadael ei llenni hun. Wedyn diwedd Kate a Prosser Hughes, a ni arwain y gad mewn ffordd y busnes yna. Brododd i Morris yn 1928, ddwy blynedd ar ôl i gyfarfod o, a mi oedd Saunders Lewis yn dweud wrthi yn ei ohebydd ati hi, a ni wedi dechrau'n iawn yn prodi Morris, fatha bydd hon yn brodas stormus iawn. Pam brododd i Morris o gwbl? Hynny di oedd hi'n anhapus, amlwg yn anhapus fel athrawes yn ysgol y fera ac yn Aberdâr. A i ryw fath oedd hi hangfa rhag ystod dysgu i hi o'r prodi Morris a chael byw fel gwraig briod a chael cyfle i lenydda. Ymheth. Mae Kate gael llon bol ar ddysgu, oedd hi'n llenor, fi'n cychwynnodd i nofel o'r ysgol Leicester y Bwlch, byddwch chi'n gwybod, ac oedd 2 bennod yn y llenor, ac ar ôl yr ail bennod, mae'n dweud, wnaeth awdures gwblhau'r nofel yma ac mae'n rhydd o waith ysgol. Oedd y pwynt ydy, oedd hi'n sgrechian rhysgwyddigaeth, oedd hi bron y marw eisiau gael ddysgu, achos oedd hi'n methu sgwennu, a mae'n dweud, mae hwnna'n sŵn cofiant, mae'n dweud, wrth Morris yn wedi dweud ar llon bol yn aelon blond sydd gallai ei lenydda ar ôl delio o plant sŵr dydd bob dydd. Mae'n iawn, wrth gwrs, oedd hi'n rhwystredig tu hwnt, eisiau sgwennu, a mae'n gwneud hyd mor gynnar am 1918 i stori fer gyntaf hi mewn print, dwi wedi dangos bod hi wedi sgwennu straeon cyn marwolaeth deu, pa fath o straeon da ni'n gwybod, ond chi wedi gwybod mai i'r Kate i dweud, eirwyr hollol, mae marwolaeth deu yn y prif sbardi ni, ddim amheuaeth. A deu trwy'r cofiant o'n dechrau diwedd. Dechrau ni'n gorffen o deu pan mae'n marw yn 1917. Mae deu trwy'r holl beth, mae'n atgyfodi deu bob munud. Oedd hi'n nair yn y goronwy, reit? A mi'r goronwy mae'n atgoffa Kate o deu bob munud, yn hoff iawn o'n efo. Mae deu pob man gen i, mae'n cofio pob, a mae'n deud, sa'r deu, mewn un o'r ddyleuduron, mi fydd deu yn 56 heddiw, be gael ei digwydd o, be yn rhai hanes o, gollodd deu goes, yn y rhywbeth mawr. Mi ar ymuno'r rhywbeth mawr, dan oed gyda llaw, a mi ar y ddychryn Kate a'r teulu yn brifol achos o ni, doedd o'n ddeunaw hyd yn oed. A mi ath a mi gael o, mae yna disgrifiad dirdynnol gen deu at Kate, lle o'n disgrifio beth ddigwyddodd o, bom yn gwympo, a mae dweud cael amser o'n nadwy ar ôl ffrwydran. A mi wrth o'i goes o'r herwyn, a mi chlyd o wella. A wedyn sydyn iawn, mi ar o ddirywio. A wedyn, mae hwn yn beth o'n nadwy, wrth yna mae dweud sy'n chofiant i gyd, a dwi'n anghofio beth oedd y cwestiwn.